Guard of Honor Parade for Nagaland Village Guard, ex NGO, Benjawa, आपका निरीक्षण के लिए हाजिर है, श्रीमान। Guard! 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 Yang na dai ko. Lanphai CTC hatüo namno lak kene she, taba nyujing me nangra ba an ngoi diki, teman nang de. In the name of God, in presence of our Honorable MLA, Mr. Yalo, and officials from the district administration and officials from the medical and welfare, I declared open the upgradation of CHC Wakching for the people of Wakching area. I, on behalf of Wakching area people, and yeah, I welcome every one of you. Let me mention program of Wakching PHC, Health and Family Welfare Nagaland. To order the program, invocation prayer, Sri Minton Konyak, Pastor, Wakching Baptist Church. Kanbu kaya, tana pharaba nyuijing me, taidam ayong ja tama ok tagi. The chairperson, Sri Samuel Phom, Honorable Minister, Health and Family Welfare, Sri S Pangnyu Phom, Mon, I, on behalf of Wakching area public, want to give a very small gift as a token of love. Prarthana kuri kena rukhi thaka din. Isu para moikhan ke khuli dise. Aji aha minister aro officers khan, protitu Wakching para khushi pai loise. ka ching de bau ang ya. Egem bolam yo eba ang de. Weng du hei wang ya kau na la dam. O Isu es pang yu pau. Ngai lak kai yang yu ke no do. Papa kambalam yo apai ang du. Sang mang wang yak pai neng te han si. Naga manu khan nimite solution lage. 42 Wakching nimite hospital lage. Wakching hospital te doctor pasta dibole. Lukhi thaka nisina pang yu pom pong chi se. O Isu es pang yu pom. Ngai lak kai yang yu ke no do. Papa kambalam yo apai ang du. Sang mang wang yak pai neng te han si. Bisi morom laga kotha ekta koi dibo. Bemar doctor nurse khan aro dawai na thaka para. Bemar hoile bi bhal hoi jabole manu khan. Bisi muri jaise kun para mati pona. O Isu es pang yu pom. Ngai lak kai yu ke no do. Papa kambalam yo apai ang du. Sang mang wang yak pai neng te han si. Wakching wan kun pang ai mong ham pu wai em yolo. Election me sing hai ngun khong kem ha em ya oi. Tauli ni ok yang nang kai eleng putui nyu. Mekhai mong o buka talan temu nginang ma. O Isu es pang yu pom. Nang ya ke cinta po ang ya. Ikem bolam yo. O Isor, es pangnyu po. Ngai lak kayang nu ke nadu. Papa kambalang yu apai ang du. Sang mang wang yak pai nung te han si. Sang mang wang yak pai nung te han si. Thank you. Mister F Pangnyu Phom, Health and Family Welfare, Nagaland, Kohima. Honorable MLA, YM Youlong, 42 Assembly Constituency. Din pra British government pra dispensary establishment kuri kena thaka. Kintu India independent pai kena etia 75 years hoi ase. Aru Wakching kiman piche te jai ase. Moi sai ase, moi study kura to hole. S Pangnyu Phom, Minister, Health and Family Member Welfare, tai Yajim Dangor Bosti te jonom nohole mane, ama khan laga medical inauguration to hole aru bishi delay hobole nisina bhabna ase. Tai ahi kena hi Wakching to hole civil hospital hobo karne bonai dia pra ama khan sobe khushi pabo lage, long life thakibo nimite ama khan sobe pratna kuribo lage. Sing town laga leaders, GBs, KU president aru tai laga team, KSU, Wakching Students Union aru tai laga team, Wakching KNSK aru tai laga team, sab manu khan ke salam di ase. Laga side bi sabole ase, because only the second medical college in all of Nagaland, ami khan laga district te, department pura, led by our honorable minister sir, tai khan di kena ase. All my people in Mon district, sir, we want to thank you again so very much for this. Aru apni laga cooperation aru blessings Mon district karne sab time te thakibo lage. Itu ami khan laga humble request, sir. Thank you so much and God bless us all. Sir S Pangnyu Phom, respected MLA, Honorable MLA YM Yellow, 42 Wakching AC, His Excellency Kemang Chang, respected Deputy Commissioner Mon, public leaders, officers from the directorate, and officers from Mon district. Moikhan ke bahut bhal kori kene receive korise, dia karne bishi khushi paya. Apna khan sob logo thank you koa ase. Aji Ishwar he amar khan ke morom kori kene from dispensary to CHC upgradation hoise. Upgradation hoise koine aji khali itu hoise ko na hoi de. Aji para asol kam suru hobo de. Aru itu hobole tu, to take forward, to make the CHC happen, amar public khan, apna khan cooperation, apna khan mon mili kene thakile mane, na para la bi sob hoi jabo de. Moi duta point kobole mon thaka to, sense of belongingness, ownership. Amar Naga manu tu besi bhag tu hole mon bia napabi, hole bi reality kotha kobole ase. Government laga saman khan, quarter hobi, rasta hobi, ki ki hobi development, public mangine, public karne users, ama khan use kuribole karne, ama khan bhal hobole karne banai kine diye. Hole bi ama khan morom nakuri to. 1913, 31st March, Wakching te dispensary suru kurise. Etu piche te aru 1929 te 12 bedded civil hospital banaise. Etia dikhi thaka building etu tu eastern part te, Nagaland te eastern part te first contractor tu Hopung Ker, Asangba ex MP laga baba ase. Tar para ya etu hospital banaise 1929. Etu piche te jai jai kena 1982 to 87 amar Wakching te ekdam dark period ekta ahi jaise. Etu tu kineka hoise koise, 1929 te bi 12 bedded civil hospital thaka tu six bedded. Respected chairperson of today's program. Aji yate ami ekla nohoi kena amar memsab tai bi ahibo koina program poila para banai thakise. Kile hoile amar maiki toh etu Wakching te jonam hoa ase. Aro etia amar honorable MLA Yolo sahab koa nishina, first Konyak te nurse toh amar laga mother-in-law, amar maiki laga ama, yate posting hoi kena etu primary health center te bishi din kam kora ekta nurse ase. Tai namora agote moi ke hodai koi thakise, apuna ek para nohole ek para toh Wakching sub center, etu time te dispensary thakise, jai kena sabi na koi thakise. Hoile bi time poa nai. Tai mori jale bi amar mother-in-law laga vision aji ami fulfill kuri ase. Tai heaven te bohi kena ama khan yate jama kura toh tai laga atma para dikhi sai thakibo karne etu asha kuri ase. Etu inauguration, upgradation laga inauguration nimite bishi deri hoise. Hoile bi ami 2018 te election joa hola logot, minister logot, ji hoile bi khali Wakching area nohoi, Nagaland te health sector te ki dorkar ase, etu tu sob kuribo lage koi kena study kuri kena, kam kuri kena jabo mote, etu Wakching bi CHC upgrade kuri kena government laga order te dikhi ase. Nagaland te CHC bishi jaga nai. Hoile bi 13, 14 CHC etu government order te thakise, yate 10ta CHC to inaugurate kura nai. Amar time te bi olop to creation korise, hoile bi amar akhi te nokora to etu Wakching number one te thakise, senior most. Etu para ji hoile bi amar time te joldi 2019, 20, 21 majo, 19, 20 majo te koribo karne even assembly te bi ami assurance dise. Hoile bi achanak ama khan sob expect nokori kena thaka pandemic ahi jaise, COVID pandemic. Etu para 2 sal to hilibole para nai. Hoile bi, ji hoile bi ki time ulaibo, etu time te Wakching to ahi kena ami personal ahi kena inaugurate koribo koa mon te thaka aji ama khan sob logot fulfill hoise. Etu para bishi deri hoi kena kile inauguration kori ase koina mon te apuna khan bia napabi. Etia His Excellency Ang, Wanching laga Ang para koise, ki koise etu sob ami ekla nohoi, ama khan officers khan. Aji to ami sob branch department laga, department nohole bi alag alag wing ase. Etu para sob ani kena ase, tai khan mon te bi morom para etu rakhibi. Ki office hoile bi, ki department hoile bi, government para inaugurate nokora tak to etu process koribole napare. Etu para 1923 to etu bishi sal hoise de. Dispensary koi na, Nagaland te enika purana iman nai hobola. 1913 laga to bishi purana hoise, bishi mon di bikai. Aji aikena etu saile, etu infrastructure aro equipment, facilities saile bishi mon di bikai de. Etu pra aji inaugurate kuri ase, department pra post creation, infrastructure, equipments, medicines ki lage, aji pra loi kena official record te to aji pra jabole ase de. Etu sob development to Wakching bosti te, Wakching area te ahibole ase. Government servant kiman ahe, etu to development ase. Indirectly or directly, etu mon te rakhibi. Ami short pra koi ase kile, etia bi jai kena etu New Mon Medical College site tu visit kuribole ase, inspection. Etu ki kotha koi, mon te rakhibi. Para tak ki dorkar ase, ki kuribole ase officially. Ami bi hodai minister thakibole nohoi medical laga. 1.5 years hi baki ase. Hoile bi para tak amar time te, aro etu tate amar officers khan bi hodai thakibole nohoi, konoba to transfer jabo, especially amar laga secretary, aro engineer khan, director khan, PD principal director khan hoile bi retirement jai thake. Jabole ase. Hoile bi ama khan time te, let us try to do at least something during our time. Etu officers khan bi etu mon te rakhibi. Ki pare, para tak kiba modot dibo. Aro yate Nagaland Health Project koi kena under World Bank ase. Yate in charge additional director World Bank laga Doctor Velo etia apna khan ke kotha koise. Ami amar duijon bi kotha korise. World Bank pra bi NHB te equipments kiman paribo joldi set up kuribo, at least infrastructure notun ghor sob nabonale bi, etia joldi naparile bi, etu World Bank laga to within this year or next year, within 2 years or 1.5 years, something will come up koina amar duijon kori kena kotha korise, etu mon te rakhibi. Ama khan kun bi supuna te nabhaba COVID-19 ahise. Apna khan TV te, radio te, newspaper te pore. Beshi manu morise de world te. Naga mile hobo na ki, etu dibe, etu khaile dibo na ki koina. Hoile bi, etu loile manu namoribo. S Pangnyu Phom. Te chai ngo be. Te ni ni we. Mi ka na wa ji. Tamang ka da. Te khoi ma. Tamang ngau mi i ma. Pai bulan de. Pon ya nang. Honorable Minister, Honorable MLA, aro Kohima para department officer kiman ase, aro Mon para Deputy Commissioner, CMO, aro dusra Honorable Minister, Wakching area te jonom hoa nishina sob janise, apni para sob kotha advice dise, moikhan huni loise. Medical infrastructure development, etu hi nohoi, rasta bi koise, aro Nagaland, etu ki kurile etu political solve kuri dibo, etu karne apni khan unity, union ekta government ase pra hunise, sob khushi paise. Oba, achao ba oba. Toba taidam ni chungna, namba yoba tan bukia. Wahe wang lang tam yang a. Hibak amai. Ada chungna dam na. Wo kawang wala na yoba khambu phai, mong mai ta na. Haya wo bai wo he mai wong yu a, Jisu man ma yo pui, wa na mong yo. Amen. Ai, nong mai hong yang. Ai, area lana ajang da nok tak te chim gayu. Dan lain ya ma de la mo VIP ran hei ham ti ka to ba nok tak tum ran dai ke. Ma anga tanya. Ha.